apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum. Halo teman-teman. Ketemu lagi sama Aye Baron si Ondel-Ondel. Teman-teman, di video kali ini Aye nyari ondel-ondelnya rada pagian nih. Tapi kocak bener teman-teman. Aye ketemu ondel-ondel lagi pamer sendal baru. Penasaran kan? Nih lihat aja videonya teman-teman. Nah teman-teman, Aye lagi di jalan nih sama Bang Jago. Biasa dah pengen nyari ondel-ondel. Tapi rada pagian nih Bang Jago ye. Moga-moga ketemu ye ondel-ondelnya. Hehehe. Tapi emang ada ya ondel-ondel ngibing pagi-pagi. Mudah-mudahan ada ya teman-teman. Nyoak, kita lanjutin perjalanannya nih. Teman-teman, ada Bang Cipluk noh. Pas bener, romannya seneng banget. Bang Baron, halo, halo. Aduh, ketemu Bang Baron di sini. Iya nih Bang Cipluk. Bang Cipluk pengen kemana? Hah, Aye mau sholat Jumat, Bang. Oh, sholat Jumat? Ini pan baru jam berapa, Bang Cipluk? Hah, iya, sengaja. Aye berangkat rada pagian biar kagak telat. Ya kagak telat juga Bang Cipluk, baru jam 7 nih. Ah, Bang Baron kagak ngerti aja. Ini lihat dah. Ini lihat di bawah dah. Oh, sendal baru. Wih, gaya bener, iya keren. Mantep dah. Lah tapi kan masih kepagian ini kalau mau sholat Jumat. Iya, lah kagak apa-apa. Sengaja ya jalan rada pagian. Sekalian jajal ini sendal baru Bang Baron. Pantesan seneng banget. Ya udah ya Bang Baron, Aye mau nerusin perjalanan lagi nih. Jajal ini sendal baru, enak banget dah Bang, sendalnya empuk. Ya udah ya Bang ya, Aye mau jalan dulu nih Bang, mau muter lagi sembari nungguin sholat Jumat. Dadah. Iya dah Bang, Bang Cipluk. Hah, udah jalan jauh, akhirnya tiba juga nih, pengen waktunya sholat Jumat. Asik, jalan udah dari jam 7. Jam segini sekarang nih, waktunya sholat Jumat nih. Ayo ah, masuk dulu ah. Nih sendal keren Aye, no, lihat aja. Paling keren sendal Aye doang ini. Hehehe. 2 hours later. Lah, sendal Aye mana? Loh, kok udah kosong melompong begini? Sendal Aye kemana ini? Waduh, bagaimana ini? Padahal itu kan sendal baru, baru minjem maksudnya. Gimana nih? Ayo pulang nyeker. Aduh, aduh, malah jalannya panas bener lagi. Aduh, ya bagaimana ini? Ayo dimarahin dah, malah boleh sendal baru minjem. Aduh, bagaimana ini?